Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Lenovo Yoga 730 modelimizin klavyesini değiştireceğiz. Öncelikle, gerekli aletleri hazırlayalım. Bir Phillips başlı tornavida, bir plastik levye ve bir pincet gerekli olacak. Ayrıca, yeni bir klavye de temin etmelisiniz. İşe başlarken, cihazınızı kapatmayı ve bataryasını çıkarmayı unutmayın. Bataryayı çıkardıktan sonra, arka kapağı açmalıyız. Bunun için tornavidamızı kullanarak arka kapaktaki vidaları söküyoruz. Vidaları söktükten sonra, plastik levye ile arka kapağı dikkatlice kaldırarak açıyoruz. Burada dikkatli olmalıyız, çünkü iç bileşenlere zarar vermemek önemli. Arka kapak açıldığında, klavye bağlantısının yerini göreceksiniz. Klavyeyi çıkarmak için, bağlantı kablosunu dikkatlice yerinden çıkarıyoruz. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. O aşamada, eski klavyeyi çıkarıp yerine yeni klavyeyi yerleştiriyoruz. Yeni klavye, eski klavyenin yerine tam oturmalıdır. Yeni klavyeyi yerleştirdikten sonra, bağlantı kablosunu tekrar takıyoruz. Bu işlemi yaparken, kablonun düzgün oturduğuna emin olmalıyız. Bağlantı tamamlandıktan sonra, arka kapağı tekrar yerine takabiliriz. Vidaları sırasıyla geri takarak kapağı sabitliyoruz. Vidaları sıkmayı unutmayın, çünkü gevşek vidalar cihazın iç bileşenlerine zarar verebilir. Son olarak, bataryayı yerine takıyoruz ve cihazı açıyoruz. Klavyenin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için bazı tuşlara basarak test edelim. Eğer klavye düzgün çalışıyorsa, işlemi başarıyla tamamladık demektir. Eğer klavye ile ilgili bir sorun yaşıyorsanız, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmetimizi kullanabilirsiniz. Bu işlem, Lenovo Yoga 730'un ömrünü uzatacak ve performansını artıracaktır. Klavye değişimi sırasında dikkat etmeniz gereken bir diğer konu ise, iç bileşenlerin temizliğidir. Cihazın içini temizlemek, toz ve kir birikimini önleyecektir. Temizliği yaparken, hafif bir temizleme spreyi ve yumuşak bir bez kullanabilirsiniz. Şimdi, tüm bu adımları takip ederek Lenovo Yoga 730'un klavyesini değiştirmeyi başardınız. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.